Pato! Eli! Giulia! Pugioneddu! Papaia! Pocoyo e Eli sun aende una bella passigiada. Oe Pocoyo, oe Eli. Non b'at nudda de mègius de una passigiada in amigos pro si godire sa vista de totu su chi b'est in tundu a nois. Sa passigiada de Eli e Pocoyo s'est allestrende. Custa no est una passigiada, est una cursa. E inoghe b'est Pato. A ue vas? Apo cumpresu, Pato cheret una cursa in sas règulas. Como sì chi est interessante. Non bos lu perdais. Eli e Pocoyo an a fàghere una cursa pro bìdere chie est prus lestru. Prontu pro incumintzare sa cursa, Pato? Preparaos, prontos e. Pato? Pato non s'ammentat ite depet àere. Calicunu podet agiudare a Pato? Bah, totu paris. Preparaos, prontos, via! Arratza 'e mòfida! Bellu ispetàculu! Sun cante a pare! Pocoyo e Eli 'olan in dae innantis de Pugioneddu. Ah, oh, iseta! Pugioneddu s'aunit a sa cursa! A mancare a su ritmu suo. Eli che 'olat a Pocoyo e diventat primu. Ah, mala fortuna! Eli si ch'at frimmadu sas rodas in s'arena. E Pocoyo si che 'olat a dae innantis e che lassat Eli in s'arena. Iseta, Eli tenet un'idea. At a andare bene? Che li est aende! Tira Eli! Tira! Che li at ata! E si che giunghet torra a sa cursa! Bella cursa Pocoyo! Tenes meda vantàgiu! Tenes a fogu, beru? Odde, pro ite si frimmat? Ite aes como, Pocoyo? Gelato! Unu gelato in mesu de sa cursa? Mi paret a controlla sa situascione. Oh, est Eli! Si cheres bincher sa cursa, at a esser mègius si ti mofas, Pocoyo. Pocoyo s'aunit torra a sa cursa. E ùrtimu, Pugioneddu. Pocoyo e Eli non s'arrendent. Oddeu cursa! Oh no! Ite b'at capitadu? Ei sa mala sorte! Su pàtinu e sa màchina si sunt segados prima de finire sa cursa. E como? Comente poden acabare sa cursa Pocoyo e Eli? Tocat de chircare una manera de ch'acabare sa cursa. Pescia bi Pocoyo, b'at un'ala chi galu podet andare. E Eli, tue tenes s'àtera. Comente podies àere unu mègiu nou in sos duos àncios? Caliunu de bois l'ischit ite depet àere Pocoyo e Eli in sos duos àncios? Lu jùnghere! Eja, junghende sos duos àncios podies acabare sa cursa meda bene! Eja! Pocoyo e Eli an atu unu patimàchina in sos duos àncios. Bravos! E an bintu sa cursa paris! Ah! Bella sorpresa! Pugioneddu est arribbau prima! Ah! Pescio chi totu custu nos imparet chi sa cosa importante no est de bincher sa cursa, ma de che la 'olare in totu sos amigos nostros. Bravu Pocoyo! Adiosu! A menzus biere!